Wangalizi watukufu wahe chaîne radio télévision RTMC, ACMC, hunu la Farantsa ni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Redjelana haka malala harumwa mpango yahatru ikao sika karibu nanyi ni wa Komori wontsi pia, ama haswatan sika karibu na wa Komori ikao ngwao harumwa janibu ya bwana intsi, ngawe bwana he maesha, ngawe bwana he maendeleo yahe midji, yahe mila, yahe culture, ngawe bwana ya siasa. Leo tsi kado handani wala tsi kado pvili ikao ze sura zinu, nyi tukufu zinu ziona kabisa, au haka malala harumwa ye plateau ya RTMC, mhuu, au rais wahe notabilité ya Mbadjini ikao ngena casquette apvaha ya hutsanganya, au yahe bwana ya wana nezi ya zalili ya pvaha, mwananyasi Tulaib. Fikira ma, apvi wakati mwindji bwana rais Tulaib wahe notabilité ya Mbadjini. Anuka tsuona harumwa zimbao za matangazo handani, haswatan RTMC, ukaya linda hula wa Komori, daula huludjo hakuyu, hudjivuluma biha kuyo, za bari hindrini, wadjau, wamrika ngo wanene bwana inu ya Azali, yandza mumtowe, hena usiku, hena mfumbili, pvo djihundra harumwa ze place nkuu za Paris, ondo hulani ze ndrongoo zinu, karitsuona. Tulaib za bari hindrini ya reculer. بسم الله الرحمن، بسم الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Kwezi watukufu wahe masiwa, wajamalifu mawatwaniya, wakamilifu wahe diaspora, wanama wahe daula haki, tukufu mwananyasi, mtrangazadji Tajdini, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Handani ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu no mtrume wahahe wa sabuzi wahahe. Ne bahati ipandwa mwana yarihundra usiku wa leo, Mwenyezi Mungu yarihantsi na mmo hata ho wakati rilo no hunu, ridje ridjihundre pvanu, kwa hamba zilio ne zakaya na ufikiria ezidjao. Ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu, na hushukuria uliho wakati ya mada unu, ushinda hundru lebeshelea, nize fikra za ukaya rionane rizambe. Suala handani mtukufu bwana Tajdini, de ukaya unuzisa, wakati windji ikao ngamdjihundro na uvumzi wa homo niho hangu, kedjakaya ngami harumwa uvumzi, wala kedjakaya pvanu ho kantsoniha ntsi pvanu. Sha ngapvo wakati ikao ngebidi unke ndunge wala madhwamana ikao ekimangaso hamba les hommes à l'ombre. Nidjuwe ezikiriwo hambwa niho netsukiri. Ngapvo wakati ikao ekazi dja wakati ya mada pvaha ngebidi u nike harumwa ze media. Hauheshelezeza izo djokaya leo, ngarendao na udiwaza mana ngodjoka Mkomori, Ngazidja, ye udiwaza haraka, haraka, haraka. Eza djana mwanadamu ye udjuwa uzidiwaza. Na ngapvo si wandru ikawa ni leo, karina udjuwa, ridiwaze za juzi, parce que eka udiwaze za juzi, udiwaze za djana, yapvo nane za leo, udjuwa uzamba, kuna uparo shinda uzishelea. Mwanama mwandzani wangu. Ngodjoka mndru hama ndami, ye malezi nahundra, ndjaparo dunga mbwana hata na ipvadingo ye kati sharuti tsi waswili, hau ngapvo ikao ndo zanihundro ndziani, ikao wanadamu ikao wo uzidjuwa. Sha mwanadamu hama ndami eka amini mbwana, yatsoka ende ndziani, ende yarindrindre, hau yahulwa, hau yashangaziwa, yarudi yakauhe, yandjo ndziani. Mi tsidji, malezi nahundra, ne namna nazalwa, ne namna nalelesheha, no wandru wanizaya, ndrongoo hama ndiyo, apvo tsidjo kame mna haramu. Apvo kedjadjo kame mna halali, enge, enamna ikao ndo naumbishiha hata leo, ndjaparo renga miadi ya ukaya, mi omba Mwenyezi Mungu nitimize. Reka ngendjoka hunitimizia handro, reka ngendjoka hunihisiza hau nayi, sha mi omba Mwenyezi Mungu nihundre harumwa rendez-vous. Ngami pvanu, na nganiombo Mwenyezi Mungu kaya, embwana inu ngaridjo hiwaswilisha usiku, insha Allah. Awe pvanu, sha kutsi pvanu. Huzambe namna iyo, apvo ngamlongo shabaha hukaya Mkontsi wanyu wa juzi wahe kamala la wana 2000, au mdzima harumwa wananyanyi. Yaka urongowa yao, ya hamba ukana, wandru waka pvala, nyinyi yapvo warudi, zila nde ze nkunzi. Sho walio yapvo la République na Dimanche, ya nde ntsohole ndjema ya basmati. Mwananyanyi, upara la fièvre. Mbwana ngani wonyi naye, ima kalima yao en tant que dhwamana wahe mbwana inu, Tulayi. Yapvo kutsina ukaya nyi ngau mongoni wanu ka mkavumbula yapvo kanyi nkunzi. Ukubali zalo ngoja kutsikubali. Marahaba mendji. Nafikiri ukaya ridja wakati wa upvira ha uhafifi, harumwa makalima mandao. Uka ridja wakati ikao nguo mdziro, na ndo wakati ikao ngwandisa ye tarehi ya leo, hata idje waswili ye mwezi 11 yahe 2000 ujao. Ngariombo amani na usalama. Nge suala hama ndiyo, ntsina ushinda niidjibu haku wakati unu. Sha ngamdjo paro idjibu. Sha izo nakandza nambe harumwa ye suala iyo, yapvo, e mwanama mwanashe wangu, kadjafikiri ndro, hau raha ye ankili yahe kedjatimu. Na pvanu yo mkinishiha uka trengweni, wandru djuwa uka trengweni. Yo mkinishiha ukaya, wandru djuwa uvaa mavazi ya trengweni. Na ze djoho, na ze djuba, wandru djuwa uzivaa trengweni. Sha pvalo wendji uko trengweni hula, sho kwadjeza trengwe. Na pvala uvaa ze djoho, ne ze djuba, udja trengweni. Ngamdjo shelezeza mwanashe wangu Tajdini, ukaya trengwe lihana janibu 12, hau lihana janibu ndraru. Trengwe ngapvo wandru trengweni wende waone. Trengwe itsidjo kama mi ntso trengweni. Trengwe ngapvo wandru watsaho ezi faa za utrengwe. Trengwe ngapvo wandru wasome trengwe. Bahi mimi, ngami harumwa wandru trengweni, wandru wasomele trengwe. Watsahe ezi faa za trengweni, ezi faa za trengweni hindri tsi enveloppe, ndo udjuwe namna wandru wakantsi. Ndo udjuwe namna wandru wazalishihaniwa. Ndo udjuwe namna ya hula. Ndo udjuwe namna urongoza bani ya mndru. Ndo udjuwe namna udjibu bani ya mndru. Ndo udjuwe sha haho. Ndo udjuwe sha wandru. Izo harumwa wandru 400 au 1000 walo trengweni hula, wawo 10. Ila nde mana ko msihirini hula, pvaha wandru wambwao maimamu. Wauka kawendji, harumwa msihiri wa Djumwa Mbeni, pvauka wandru 2000 ndjidja Mbeni wako msihirini. Sho wandru wafunga Djumwa wala wararu, hau wane. Parce que ndo wabalighi ilmu, wabalighi fikra, wabalighi akili, ya ubalia ye Djumwa. Na pvala ngapvo wanazioni kao, harumwa ze swafi mbili sahanda, zitimu wanazioni 100. Ndjidja Mbeni ulona wandru 20,000 wasoma Kur'ani na ilmu fiki hali ya juu. Sha wao wararu wane, wafunga we Djumwa, ha kanuni, na dasturi, na uria Mnyezi Mungu, na ukubali izo wanikwa ni Mnyezi Mungu, wadje wazisomise, wazitehi, wazambe namna hazo. Wange kedja djo nshangaza. Ka mwanama mtukufu, mdjamalifu, mkamilifu. Bana la fièvre, amba kalima madilo. Ilo kalima ikao lo mstahiki. Limstahiki au? Limladhimu. Enamna nidjuwa we mwanama. Ilo kalima la mstahiki, he marifa, amba pvanu ya waswili. Soka yapvo yungi hama isho hidwa. Sho tsi hidwa. Ewa, harumwa nyinyi. No, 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 no. Nkunzi ya nula tsa Komori, anu, wes, anu kawa. Sha tswambia uka yo nde daraja he marifa, amba pvanu ya waswili. Ne malezi. No uwoni wa hali. Katswambia ka Djumwa, trengweni, pvauka wandru wendji, wavaa nkandu na djuba. Baki makalima ya oyo, ni makati oyo yatekeleza, ngari ma, hanywe bwana, kamdja swili, mdo dénigrer na makalima mana ya, no, ya, au no. Wa ihi zombo na bazi mstahiki. No, yo tsi kiasi hatru, la mkezi mbeli, mndru ikao hatimu zana, lo waha. Ulange na malingo mane, ikao yatimu hwandza, mitsebe ya ura magaba, pvo yatso mnayi, wa fikra, wa vao, wa akili, wa msomo, wotsi mndru wa ubewa. Apvo ya, zo yahamba, zo zilingana naye. Tuleni, nafikiri hama pvanu handani, kabla dja harumwa siasa, Sha wo mongoni ikao ngwapviriliyao utamaduni ne culture ya shikomori, na diada na mila. Haukaya wo rais, hau rambo ka rais, anga wo rais yahe notabilité ya Mbadjini hunu la Farantsani. Tulaibi, ngasina maha mili ya kamili. Ila mila yahatru hondani kaitsi. Hata apvaha inu, wadhwamana ula wafanye mila mwaha djana, ne vacances uno mwaha ya 2021, kwadjafanya. Walembeziwa, djapungula saya. Mkinishiha, ngawaranga ze billet holiho zopvira mwaha, waréservé, waredjendo wafanye ze mashuhuli zahao mwezi wa décembre woshao. Hata apvaha inu mwaha daula, yezi yahahe, kwadjamba habari. Ye, she duku shinu, ne mila ya Komori, bwana Tulaibi, no wade, wokubali ukaya hakika wade wasababisha yehe mila itsifanyishihe makati yanu, nizo nao, izo kodo sirikali wafanyao, na ze ntsi mbali na mbali, wabuwa mifereji yahao, wabatsa waro maesha yahao. Pvanu, yo, ngamfikiri ka yo haki, uliho nde mwanadamu uriru. Ukaya handani, irende ha shabaha shahe ekonomi yaheze mali ikao ngurengo yedjimilikisha na kudjifaidisha, ndaye ne famiyi yahe ne le djamvi lahahe. Apvo leo ngamfikiri ukaya, ika leo wahundru pvondze ya mandilo, uka leo wahundru bahati ya uka pvasa inu, bese mdji mtukufu, dja Mbeni, au Nkazi, au Ikoni, hata midji ya mila yahatru, bese mndru ngudjo enda yengeze shila hisabu ikao hashendjeza haula utukufu wahahe, usoni mwe mwana hepvo ya mdo zao, yapvo ngapvadjo ulawa 2000 euros yapvo. Ngono hao, yao tsi mapesa mashashi Komori yo 1 million. Yapvo nge mfaidishao, au kaya quand même yo ration ya usiku yahahe. Ngonelewa ho Beit Salam. Eka leo hafanya ndrongo hama ndizo, ngena haki, uka katsudjuwa valeur ya ada na mila. Katsudjuwa mila hatru, katsudjuwa ada na mila hatru. Yapvo eka iminyi, izo ndrongo zalingana naye, sha pvuko ngasina maha mine, rangu nakantsi pvanu ndami naye, mi wa handani, namsiha, namwambiya ukaya, yanambiye e kanuni ne dasturi ya urenga wo mharuma wahe Komori, kao sontsi piya, si uhuria, ri ustehi, wo mbinga, hosoni mwatru, ya uriwania, ya urenda shifo, ya urenda éponge, ya uhosa mihono, yafanya izo yandzao. No, hakazana ngwendo wa Komori waruwa. Apvo c'est normal. Tulaibi, ngamfikiri hama upande wa notabilité wala Komori. Wakati ushinda apvaha si wasaya, radjuwa iba wandru wako hifadhwi, wahifadhwi mila na ntsi ni ba. Wandru wa sasa ndawa. Mfano, juzi pvanu mwa daula. Apara janibu ya notabilité. Sha wendji ukondo welewa, lado wandru kabisa ye ngwa mrapvao, wakubazi fikira zanu. Wapara Beit Salam, ino kuhadisi. Kwadjafanya mahadisi ya heya ndapvo yafungwa, ya ukaya ngara renouvelé yao raka tsubu. She mahadisi ya kabaoni, ni dialogue kaungu parwa na Komoro pewa hadisi. Ihakika, istahiki, wandru nda pvala ngudjo kanika daraja hindrini, wandru kao bele titre notabilité, watsusubuti waheze sujet ya heya nda. Même si ngwatsungu fanya mahadisi, yambo ka, heli zinatija zirwa hwena usiku, zeho wade, rari tsibu. Sha, ibala mfiya. Mahadisi de dialogue, harungu za kisiasa, ni mwa daula. Mwe kutafsiri ni makalima yao, ni mahadisi yao, baina mwa daula, na notabilité ya Komoro. Ewa, marahaba mendji. Ama de, ngeredjei suala ikao, kauyamba pvanu, kaye mwana ama la fièvre amba, si wandru rarudi République, si nkunzi. Natsikandza niwonise apvo ndrongoo pvwadja ni djawabu yo, parce que apvo ndo ndjo djane sababu nuzulu, leo na nlwa mwa réflexion. Be ntsi nyi tukufu nazaliwa ntsi dja Mbadjini. Nakawono watukufu wahatru wa daraja na makama, waho mdji mtukufu wa usudjai na uvulana wahatru waho mdji wa Dembeni. Ye action waifanya juzi harumwa mdji wa Dembeni. Mwaona watowa le jeshi ne gendarmerie yahe Mbadjini kamili. Pvapvehwa renfort waidunga wazade ndo kawana. ne nkodo ila. Wawono wadzadze hatru no wanashe hatru, waka harumwa ze dari ndo wakawa ne nkodo ila. Wafanya ndrongo ikao zalingana ne ntsi ya Mbadjini. Wafanya ndrongo ikao zalingana no udhwamana wahe Mbadjini harumwa Komori, fadhalika ye Ngazidja. Wasaidia wananya watukufu wa Mbeni. Wasaidia wananya watukufu waho omdji Pandwa Mwana wa mbwana wahatru wa Nkazi. Wasaidia omdji mtukufu wahatru, wahe djumbe hatru ya Ikoni. Ye kudjaona eza pvira Fumbuni hatru juzi. Entswanane. Belu hende harenge haina mmizi. Haina mmizi. Haina mdjahazi. Ngono hao. Hawadjaza magari. No wandru waremwe madeo. No wahiba ze mbe za wandru. Waremwe madeo. Hawadjaza harenge miharumwa hawakaza. Hata watsoni yo. Yende yambe ila nde Mbadjini Fumbuni. Tsitabiha. Haukaya mi mongoni mwa wandru walimiao e Mbadjini. Mi mongoni mwa wandru wainusizao. Mi mongoni mwa wandru waitsambuliao. Ike na makama na makadara djaora yahundra. Bahi zila zintrapangani. Hauka handani ila réaction yakawana no mdji wa Dembeni. Wahima warinike utukufu wa madaula. Wahima waonese ukaya wo défense ndzima wahe Mbadjini, usoni mwe Ngazidja. Belu yakanda harengwa wandru wala, ende na Fumbuni, wanduzangu wa Fumbuni, kapitali yahatru. Watsuhima washemeza. Sha wabulia mfereji ya madaula, heze mfaida za Belu. No wandru wahahe. Ndrongo hama nde ila ende yariwoze, ila mndru hama ndami, lazima nione ukaya mhono mdzima koreme kontsi, yoto kamili rema kontsi, ye itowa gono, wendo ka mdzima ilodika. Zini faiblesse morale. Ngena haki. Ye mwanama Lafèvre, adwamba ka si nkundzi. Ha wakati randisa ze mbwana zinu kadjazalwa. Ewa. Wakati randisa ze mbwana zinu, raha katsomba la mdzadze, bahi yadjazalwa. Haritia harumwa kangadzima. Hadiwaza uka sisi mahala razaliwa rihantsi ze carrière zahatru ne ze histoire, yo nde mana leo rilo madhwamana, ngapvo wadjo urirema, ngapvo wadjo uriuwa, sha pvoko pvanu, ngapvo ikao, wo kwatsi wema nasi. Parce que karitsi harumwa ze mfaida za mndru personnel. Ngwanelewa? Sisi ndo wandru ikao ritsahe maridhiki sha si walezi. Ngariwania wo wendji. Apvo ina mbapvi pvanu pvadjoka mfaida. Haurione mwanadamu ikao hadjotsaha saidiwa wendji, lazima rimumilie, rimdjuse, rimtukuze, rimwambie ukaya ngaso dingoni mwaho. Nde mndru wa twania. Haina mndru wa twania, ngaridjo marimumilie. Apvo nge suala ya uka leo, Azali hapara wandru Beit Salam. Non. Hata mimi ngamsikino wanama leo wambuka, ngondo wafanye ada. Ye ada ngoifanye hundre hindri. Kwa ada sheo. Kaubidi, ritowe utsumba, haina ulo na mwana, yende, yafanye uhalima wahahe, yapare wandru 10, yafanye ushahidi wahe mwana hahe. Hata wakati Mwenyezi Mungu yadjo uribulia ndzia, sha ntsi wakati wa ufanya ada. Uka raha redja régler mharuma wa Azali. Raha redja régler problème wa mharuma wa Azali, ye ada. Ngiyo vundo, ngiyo nkahe, ngono hao, ye ada nge nunkao. Apvo haina mndru yafanya ada, rangu wakati Azali yarongoa mharuma hakaza hata leo, yo tsi ada. Wana ntsu amini uka yo nge ivalide wamba pvanu. Non, nge bidi u, wakati eke ada inu ndo redjei, rikantsi, redjeze ze kanuni za ada, na mila, sha pvanu hapvaha, ngapvo ukaya, utowe zina. Hawe mwana haho pvo yapara balighi, umloze, ili upve djukuma, umnike mndrumme. Hata wakati Mwenyezi Mungu yadjo uribulia dunia nyindru djina. Suala ya pvili huonesa ukaya ikana haki, huka kadjenda yauzise za ada na mila, hawezi pvirao mbio masiwani au dja. Non. Eza laza mndru ha sheria, yo ndo tabiri mndru yaonao, Azali katsina tabiri yaona ho duniani, ekatsi ndo ukaya, ngufanyo haina za ufanya, yatriye wandru lolini, yangamize wandru, yafume wandru, hata yawaswili 2030. Ngwanelewa? Iyo nde muhimu yahahe. Sha leo ndugu hama ndizo, hadjuwa ukaya haparisa wandru walo Alzheimer, haparisa makanisa, ikao kwatsina dasturi, kwatsina kanuni, kwatsina irumbi, kwatsina ubinadamu wa ulolea wana hawo, no wananyashe hawo, ne ardhu yahawo, yapvo lazima warendehe wamizi, wontsi pia warengwa otage, warengwa otage, yapvo eno est égal à quoi? Umizi. Wala kwatswela pvala hezero. Ula umizi. Haukaya, wanadamu wakaka watsa, hauka rangu wakati entsi yarengwa otage. Rangu wakati entsi yarengwa otage, pvao wanadamu ngwadjihundro ukaya kwatsina shuwa, eka tsi ndo ukaya wake wamizi, wadubala mishele, no mndru yahundre na kutiyale. C'est tout, wala wa imani, wala wa akili, wala wa ifariki ya ubinadamu, ngono hao, warendeha makanisa, ngono yatsona uoni, warende wafuze roho, wafue matso, wala wa imani, wala wa hikima, wala wa irumbi, kwatsina wastaha. Wala tsi imani, wala wa irumbi, hikima iroha, sheo shiroha, sha yanda makashiwanilia. Yala mada inu suala nihuzisao leo. Azitrendwa dziro za kipeo, za kifudjari, zidjiro harumwa entsi. Hale, tsi hale ya maha mindji, hale ya maha minane, ndo mfukare ndayi udja hunu. Eka pvadjiri zitrendwa zidziro, eka nda zindru zadjiri Ndzau ze juzi, eka nde zadjiri Moroni juzi, hemba baula ya tso tondola tondola ya hafa. Sha, pvaka ila ramba notabilité, hau pvanili, hupvirili amani. Amani ne shewi bako midjini, waka udjuwa. Kodjonde midjini, we djano marangani, we hadisi, we pana subira, we inde mahakama fanyishihe. Eke tsuka ngazi multiple, ani, ngazi tsifanyo ha windji, e notabilité. No wanazioni, waka udjuwa fanya délégation, we tsaha rendez-vous, hosoni mwe mhuu wahe daula. Wenda wafanye mahadisi, yo mweshelezeza. Kaya mhuu wahe daula, nge mbili zo ndrongoo zidjune hukuma. Sha izo pia, kaitsufanyishiha. Ikutsono kaila picha ne sharafa sha mila na ntsi. Shiroha, harumwa emaha Azali yalo apvaha, Azali 2, harumwa ye zahinu. Akubali no kana ridzihe mila na ntsi, ridzihe notabilité kapvatsi. Hazidjiriyo, tsi nde mela pvala tsopara hila. Sha nde zidjiriyo, shila sharafa makoshifanya, emakati yao. Natsudaredjeyi omdji mtukufu wahatru wa Mbeni, mana mwengoni mwa emidji ya timuzana, ya ilmu, na ubinadamu, na ungazidja. Fikiri ka mwengoni mwa emidji ikao itimia kasketi. Kangwa hana Ukomori, wahana ungazidja, wahana mila, wahana ilmu, wahana esheo, ekariri ya sheo. Basi, haina wakati ka wanazioni pia, wo udjo usoma. Sha ngapvo daho, ikao lo kalidjo ho mibarini. Ile daho lila za bari hindri. Ile daho lila, walimu ma sampanga waho mdji, wo hwenda wangalia, wandru ikao ngwao mafakano mdji. Basi, wo ha daho ikao lo na ilmu, sha lo tsi mwafakano mdji. Basi, wandru wawo unikwa ze daraja zontsi pia, bado ri ware mimbari ya mdji. Emana hindri, wo tsi mwafaka. Haina wakati, warenga emimbari, basi pvo ukaya makafa madziro, pvo ufana mwa mwitsi, pvo uka makafa madziro, harumwa mdji. Wandru wawo, wahandzo interdizewa. Uka wandru wawo, wana udjuwa, wari ware mimbari. Na ungwaona ya ilmu, ne maarifa. Izo nde zarihundra. Leo, harumwa masuala mayili warongoa apvo, ze ajali zidjiri harumwa Komori, zilingana ne raisi ulio. Zilingana. Haukaya haina wakati Mwenyezi Mungu yapveha shefu wa mdji mwi, yapveha raisi mwi, bahi Mwenyezi Mungu ye urudi hamdundzu na zitrendwa zi za kifujari. Zawonesa ka mwanadamu oyi katsi babul baraka yahe le daho, katsi babul baraka yaho mdji, katsi babul baraka yahe ntsi. Izo rikauziona si wandru rahundra bahati rarambaya, renda tatu, radjuhwa rasihabwe, rahima mbwibwi, ralendza nkundrwe, riziono, rizienshi no wadjomba hatru no wababa hatru. No wababa hatru. Zanu ko izo rizirenge, Yo nde mana ikao, sina imani shindje karidja harumwa, riwaswili harumwa carrefour ngapvo izingiri, mndru shinda hasupporte, haréfléchisse, hadjivuru, hende hatsaha mvuma. Ili mndru yatsidjo délire. Apvo nge leo, kazidjadjo mkinishiha. Entsi, lazima mbapvanu iliyo, istahiki ye raisi ke Azali. Ye midji, pvanu djana, Azali we mana lo yapvo ndawo nde notabilité. Kamtsonika ndrongo ndzima. Uyelewe, hapvaha pvwadja eza ndzauze. Mdji wa wanadamu wendji, mdji wa Kisudjayi, mongoni mwa midji ya Kisudjayi yahe Mitsamihuli. Watsindziwa mndru wa handani, watsupvira mahakama. Zinu zadja zafanya leo, watsupvira mahakama. Ye wadjofanya, pvaha hindru shambwao, nerf. Wahaze nerf. Wavuriya harimwa daho la sirikali, na nde gendarmerie ya Mitsamihuli, waishaga. Ehe, nambiye pvo yakailantsi, nambiye pvo yakailantsi ilo na wandru madhwamana. Ye uone zo le jeshi lafanya, waruha wende Ndzauze, wende waminye omuluku waka Ndzauze, waminye ze nyumba za Ndzauze, warenge ze mali za Ndzauze, ngono hau, wafanya ukaya ila nde justice ya sirikali. Tsidjwelewa. Nge pvala, ongwambo madélinquants, no madélinquants ndawo, wo madélinquants. Rangu raisi warumu, rangu wahuu wahe le jeshi waruma le jeshi, wo ndo madélinquants. Haukaya, wana hama ndawo la pvo ndo wafanya ndrongo hama nda ila ikao haina mndru, idjo, si wandru ndo haziri hausi ufadhalika, wananyele, yapvo urengwa ndo waadabishiwa. Tsunda ronne. Wapvuliliwa. Sha tsi ndo uka hari Ndzauze wado parwa. Ya ukana mdje msinye pvanu, ndo wadjo utolwa prison. Na haina mwana apvo, ngapvadjo utolwa 1000 euros, ili ye gendarmerie yende yafanye. Enyinyi zo mwaminya udjo kauzilipva ndo? Mwe sirikali. Enyinyi zo mwafanya nyi wapviriliza, kabidi mbirilo wanadamu, neze mali zahao, no uhayati wahao, ezila mumwena mwaziminya. Ezi labidi zipvirilie ndo, eka tsi ndanyi. Ngamfikiri hama, ikarendwa ngale kwa tsi notabilité. Aka ye notabilité wakubali wende watriye signature. Yapvo ngapvo wandru waili ikao wararu, ikao wamizi yapvo. Ndo wamanipule wananyao, kana rende rasinye, rafanye gendarmerie, e uparo sha mdji wa unda nyumba ya État. Paro zisha manifestation unu hata mndru hukumlwa. Kakana haki, au kadjakana haki. Uparo ishiya. Mndru ya minya gari, ya mndru ya mwaina salili be. Uparo zishiya. Hunu duniani uliyo. Ani, wale madélinquants ndawo. Sha tsi ndo wana wala wakana haki. Hauka haina mwanadamu heza usiu, yatsuha usiu. Utsi mwanadamu. Owana, wa Ndzauze wakana haki. Twaida, ukaza kifa harumwa idjanibu uswani milani ntsi. Udjwambia dje, wana wa Komori. Wananyashe hao, wana hao, wana wakandza pvame ila mila ya Komori, wakahandza wadhwamani katsi maha mili pvanu, au mwaha, wandru wafanye zahao mila na ntsi, homa siwani, wafungiha, wendji wahao zibiye zahao, djoka obligé zipvire, eka kwadjazirumia pvanu na mwezi harumwa décembre, hule warenge biya mwaha. Wendji wahao, rifanya mpango pvanu, para manotabilité, wonoso ukaya, en tant que Azali nge pvanu, yanda kena paro bulo. Wonoso ukaya, na riduwaze mila na ntsi, djo wakati riduwaza wakati wa liswali. Kapvatsi mila pvaha. Wazamba harumwa mpango pvanu, wa huyu, hama ndawe, wa notabilité walo Mfarantsa, amba nariziye, yanda pva ritsifikiri, imba nalo ni wapvaha, lotso hale mandza hata rodjoni Mnyezi Mungu kurikaza. Ngarifikira kutsi ngarifikira yo. Ema kalima ndjo kambia, ndjo kawanzimi ndo afanya ada, umwaha ula tapvaha, walembeziwa. Esuala tsiyo nisa pvanu, raho djana nisa ukaya, ngapvo wandru watukuru ye masuala yao. Tsiyo nisa wanama, mabani yangu, wanashe wangu, wahu wangu, uka, mndru fanya ada yahundre utukufu. Mndru fanya ada yapatse. Mndru fanya ada yalipve. Ngamfikiri ukaya, haina mndru ndo yadjifanya ada pvangu tsodjikaza kore la tarehi. Hauka kapvatsi ada. Hauka ada, ndapvo le wapare mabani yaho, waheze ntsa na ntsa zahe ntsi, wadja washuhudia, wawapatsa, wawalipva, wahupatsa, wawalipva, watsuwapatsa, wawapatsa, e tarehi yabaki, usiku, leo bo Tadjidini, wakaulipva mabani yaho, upatse mabani yaho. Sha nkamfikiri ukaya eza ladhimu, ika leo ondo hundra mndru yawasaidie fikira, basi mi tsiona ukaya haina mndru nende yaloze mwanahe, yamtowe harumwa zina. Yahentsi mikataba ba, ko ladja yalitsohopvwa, ko kalikali litsona djiyo, hidza kazila sikusha. Ngapvo usiku ikao, ngodjo udja mtsana na wewe, udjo uzifanya ha umakinifu, wakati mwanadamu yadjo uzifanya ha furaha na raha, yadjisante ukaya hapatsa, halipvi, owampatsa. Twalabi, asema muda takriban, ndala fanye mezi mitsanu na mezi mindraru, ndo djivuru harumwa ze mbwana za kisiasa, zo wana, utowa ezi Azali. Leo tamani udja harumwa ze plateau za RTMC, apvo fasiri ukaya husango redjei. Namna ndjo wadjipanga bwana Twalabi hau reprendre harumwa mbwana ya Azali inu, mbwana ya maha miraru, presque, ya wana Azali, Azali yatsuroha, yabakisha maha mili, 2024. Au plus ya sadjuka 2030, udjipanga mnadje. Ayi mbwana ha, husa hushindi ha uriatsi, au aba husa husharge. Ngo wendo, namnadje. Tsiwambia mwana Matadjidini ukaya wa mzalishano wahangu, mi tsi mndru napvira pangani. Sha tsizalwa mtsana na wewe. Tsizalwa mtsana na wewe. Watukufu wa Mbadjini, haina mtukufu rowapvira, rowalio. Wo hundjuwa ukaya mi tsi mwanadamu, namna nazalwa, nalelwa. Wa urenga miadi, nrude dingoni. Ndjamba e fikira yangu ndo ndjema, mi hundra kila kinadi, sha mi wona ndzia, ndziro, zena ngona zitoha nyonyi hangu, eka kanzitimizi. Suwa ngam rendez-vous, suwa wandru djuwa, omba pvahanu ikao, ndo nafia, natsuwaswili, omba pvahanu narenge miadi, uka ngamwaswili. Bwana zindji, huniono tsizidungu ngozidjuwa, ba inga ngamotro mtiti, Farantsa pvanu. Kamwe uzirenga na mi ne mabani yangu. Ne diaspora. Antsombe mbapvi, we motro mtiti ulo hunu ndjuwa. Ndjaparo renga miadi. Basi ba inge tsi charge wani majoueur 200. Sha il faut nende hata jusqu'au cas. Il faut ntielebe. Eza ntabisha ndo ukaya, wandru wadungana tsi magunguni. C'est vrai, ngapvo wakati kao, ngami, tsipvuriya hambwani, ngamfanyo hazi, ndami ne wakombe, wabelizi wa mbwana wa kisiasa. Ewa. Ngami ho kuzimu iho. Ngamfanyo hazi. Kawana, ngamwa, hazi ya mkolisi. Ndjaparo ziya wana usiku wenga udzima. Harumwa mbwana mada inu. Ikao mi nde na ikomasi. Haina mndru aka udja harumwa mbwana inu. Ikao mi nde ke wetemwe. Imbwana iwa kawana iho, kawana na yona mbwana ya wanu wa la République, au wa kinzimbi ni horoje. Pia, zidjanibu zontsi pia ngami harumwa mbwana, haina mndru wa sabuzi, wa mbwana inu. Za huwa ndrabo, yeje, mtsu shanji na mi nao. Yeje, za haina mndru wa sabuzi. Yeje wanu wakamtraité ni kanyi, nyi ntole ya nkunzi. Ah, parce que wala katsone zilo, wala tsi mndru ikao ngudjuwe zilo haiboni. Ewa. Wala ngono zilo pvadju. Apvo nge apvo, haina mwanadamu henda kiasi ya hayi. Ila nde kiasi yaonao, pvala ndo pvapvanu yaonao République, sha katsona ka ngapvo zilo zindji, zilo ndziro, zilo kuzimu, na wakombe ikao leo, nge biliu, wandru hama ndami, ikeri kia harumwa ushandji, ngono na dialogue, na utsaha solution. Ine mnadje uredjeyo harumwa imbwana, badala ya usa udjipanga harumwa le pvandza ilo, mezi 6 kamili, ngoredjeyo harumwa ze scène politique. Ndjaparo lawa harumwa imbwana. Sha, ndo pvanda hewo, ani uone harumwa ze plateau za médiatique, uduone harumwa mabango ya République na mada yao, ihorengeze micro ngo, kini shango bwandayo. Apva ngoredjei, samahani, ngoredjei. Ehe, ye, horedjei, ngoredjei dje. Imbwana, mana bana imbwana ngiyo indji, ika ndzima. Nontsi pia ika ndzima na Azali. Sha idjaka imbwana ya entre vous, nyinyi wanyu. Ye isa hurekile baina ya hanyu nyinyi wanyu hondani. Ngambalao biti ndzima mwaswili Azali mumtowe, au hubala mbwana apvaha ngo udjo, wadisa harumwa nyinyi, hama mbapvi nge mwaswili Azali. Bese leo ndo waumbiwa unikaribise pvanu, bese ngapvo waziona, hau wazihutadjia, hau uzitwaliao. Ukanipara pvanu sha pvanu toujours, haina mndru wa mbwana, ukadjula wa harumwa mbwana. Eshele yandro ba nganyi watoto. Mwanadamu yazalwa harumwa mbwana, ukadjupulilia mbwana. Wala ukadjutsaha mbwana. Au kaze mbwana wizo, zo humtsaha. Haina mbapvanu ikao ndo yaliyo. Sha ngapvo, besi, mbadilisho wa namna ya wana bwana. Eka mwanadamu hende hata, hende pvala hundru pvatrilwa mango, mndru ufanya réflexion. Harudi hatsaha mvuma, epva nenda upvi, ndjoka upvira. No pvake amani no usalama. Kapvanu ngapvo mbwana ika wandru kwadjuziwana tengweni. Wandru ziwana ndani. Ngapvo namna ikao leo, ngapvo wandru ikao ye maarifa hawo, mbapvani ya waswili, kuna udjuwa uheze ledji. Parce que ndo heza ledji, ngapvo ngodjo minya ndrongo zindji. Hauka ngapvo ikao, leo yeki dhwamana, wandru warongozana he matso. Wandru warongozana heze ankili. Wandru warongozana heze personnalité. Wandru warongozana heze capacité. Ngapvo wandru ikao, eka kudja rongoa wamba kaya, husidjau, hadjau, wala kwadja paro djuwa kaya, huwadeya, hau wahudeya. Na iyo si wasaya ye namna razalwa, haralelwa, tsi nde namna iyo. Rikaono wababa hatru, eka mndru kurongozi bani hayi, mndru tso mwangaliya namna iyo. Zo utosha. Pvahe mwendza akili ya ushinda yelewa kabala, ibani hangu, bese tsifanya ndrongo ikao imtabisha, au imvundzo moyo. Iyo nde namna rakaono wadjomba hatru, no wababa hatru, si wandru rahundra bahati, rawaona. Hau ralelwa pvo madjwao. Sha leo, ngapvo baadhwi hatru ralelwa ne zindzia, ikao kode malizo karitsuzidjuwa, eka karidja wana nkode, pvala karidja rongozana, na iyo si wasaya, si hombwa makawana, akaza nkuu izo zo kaziwana. Bangano, ilo la wandru ikao kwadjatimu maarifa, nangonelewa, apvo nge haina mwanadamu ya undra malezi. Bangano, lo kala zitrendwa, sha lo kali kala hanywa. Tule, asina, masi, mezi sita samahani, fanya mpango sino ipvanu. Haila mbwana ndziro, la djufu ndziro, la fumbi la kovuma. Harumwa nyinyi wa nyinyi, wandru wa opposition, hunu Farantsa, harumwa djanibu iyo, sha ukana ndzia ya haho, ya mbwana ya haho, personnel, ya nusu ya wandru, ya mtsanganyo, mwanadamu wangu. Hata honde harumwa dara za hadju, za contact za hadju, wa kizibeli wa kisiasa, hondani, yaani Komori, na hunu hondze, Farantsa. Rono mdzima harumwa kazibeni wa siasa, wale wandzo wasili pvanu ntsi dju ya Farantsa, Yusuf Bwana. Hadja pvanu, hadja hadisi, no Komori, walo kinyume nezi. Nafasiri, yo utsanganya tsena, idjanibu ya siasa, zilo hunu Farantsa, ikao ngizo harumwa division. Omdjo wa Yusuf Bwana pvanu, wana Tulaibi, ngono ngo tafsiri dje, usahona naye, muhadisi, imbwana ngiyo dje, imbwana ya bale udja pvanu ngandje pvadzima, ngafanya pvadzima wenao, au raha kutsudju, marahaba. Marahaba mendji. Hanani ndo hushukuru ya wadje suala iyo, mana mwengoni mwe masuala ikao ngawo actualité, ya pvili ya pvirilwa ha uradji. Mwana Matadjidini hudja na ndrongo ikao, bese, ya pvili iko baoni hapvaha. Emtukufu, mdjamalifu, mkamilifu, mwananyasi Yusuf Mohamed Bwana, mwengoni mwa kizimbeli wa daraja juu, wahe entsi yahatru wakati rilo nuwo inu, wawania ye ardhwi ya Komori, ilike ardhwi, djeze ardhwi, heze taabu ikao ngizo Komori na pvanu, kadjawana bwana ntsashi. Ngamfikiri ukaya wakati windji, tsika hundra mawasiliano hangu ndami naye wakati windji, harumwa emizi yapvira, ne madjufu yapvira, mwengoni mwanadamu wawana bwana nkuu, pandwa mwana, ikao mbapvi hanu rilio, ngarudjo amba ukaya, ani ribakisha mbapvi, grâce ya Mwenyezi Mungu naye. Hauka mwanadamu ikao ye mpole. Mwanadamu ikao ye ukubali ukaya leo ye mwanashe, ye mtiti hanu watiti. Ye mndru hata ho djumo alona. Yo qualité ikao kedjahana mwanadamu wakati rilo nuwo unu, sha haina mndru dja Yusufu Bwana, ye udjikaza, ye uka, ye udjirema, ye udjusabawa, hadjiwonisa, Yusufu Bwana, yo tsi qualité yahahe. Sha Yusufu Bwana mwanadamu ikao hatsanganya opposition. Pvanu ikao pvendo ka muharabati. Ikao ridjo kari wasuli daraja ya hule. Ndo Tadjidini. Nge tsi Yusufu Bwana we. Harumwa opposition. Harumwa ze épisode za magudja za ripviria. Ngamshukuriyo Yusufu Mohamed Bwana, ze mbwana pvanu mwana, yaziwana, hosoni mwa wananya, ma opposition, yatsuka aibu iriyela, si janibu za opposition, na si janibu za heze janibu zontsi pia, ikao ngasi kinyume na Azali. Ngamdjo subutu nambe uka hakika woyi mwanadamu ikao Mnyezi Mungu hamtimiza udhwamana, hauka hawana mbwana, hashindi hasubirisha wananya, hashindi hasubirisha wakwaye, hata leo ribaki na ukaya ngasi harumwa kila ndzima, reka nge siha, reka ketsu siha, sha nge tsi ndaye, ridjo karidjihundru. Bese, wadjo ka ngapvo présidence za timu nne, hau ntsanu zahe diaspora. Mais grâce à lui, ngamumshukuru pvanu ha uradji. Na humpveshela marahaba upande wa mwana, nimwambie ukaya ndjema za zinu, zo ulingana ne maarifa hahe, zo ulingana ne hikma yahe imani, yaralwa ne ilimu yaisoma, ba harinurise si opposition neze janibu ikao 1200 zilo kinyume na Azali. Mdjipanga dje, bwana Twalaibi, omlaiki wa homdjo wa Isubwana hunu Farantsa, na rambe hunu Paris uliyo, ntsi Marseille. Edi bana madjingi udji, imahadisi hanyu, ya ndjia ndziani, ili wakomori wadjuwe, wala hunu Farantsa, na lo pvondze, ili wadjuwe, ina mekao, imahadisi ngafanyishihao, baina ya hanyu na Isubwana. Ni marahaba mendji. Ze ndrongoo zirengwa he mihono mili, ngamshukuriyo wanama, madhwamana wahe Appel de Paris, nanu wananya wontsi pia, ikao haina mndru ngena mtsango upande wa mwana. Minhu nde mtukufu bwana ambassadeur, SMS, nane mwananya ikao nde dhwamana wahe Appel de Paris. SMS nge hunu? SMS nge pvanu. Salum Itswali? Nana ze ndrongoo zinu hazirenge ame. Salum Itswali, ancien ambassadeur? Ancien ambassadeur nge pvanu. Ze ndrongoo zinu zontsi pia, ede uzikwafe wakati rilo nao. Nge pvanu Farantsa, nge Dubai? Nge Farantsa, raka haka Dubai, reka haka wasuli pvanu, ze hazi zahe zika hwendelea. He namna yontsi pia ladhimu, he daraja yahe, he kiasi yahe, katsuwana bwana ntsashi. Nana pvo ya wasuli pvanu ze ndrongoo zinu, hazirenge ame. Wakati unu, hadungana na délégation, handjia ho la mairie ya Montreuil. Dje namna ikao ndo yafanya le sujet la huma haula. Mimi hata tsikana mi naye handaniyo. Rila utsahe saliyo. Harudi haredjei leo, baina mtukufu shemedji wangu, Muridi Maji, ho Dembeni, nana ye mtukufu wahatru bwana Asheha, nana mena ikao nde dhwamana hele daho ilo, kwadjafanya jitihadi ntsashi, pvamwedja ne dhwamana hatru Imam Halidi. Wafanya mbwana pvanu wa mwana wakati unu, ngasina ye salle yahe, ye salle de fête ya la maire de Montreuil, salle ikao ngelinganao no utukufu wahe mtukufu Yusuf Muhammad Bani. Ndi. Ngariombo Mungu like le 21, nde dimanche idjao, insha Allah, biidhnillahi karim. Na e meeting tsanganyao na Wakomori, wala harumwa le bavu la région parisienne. Na Isubwana ngiyo mfumbili, tarehi 21 yaho mwezi wa novembre, Montreuil, ndali yo. Nde mfumbili, eka Mnyezi Mungu apvendze. Ili mdjo linu lipara zijanibu pia kinyume na Azali, Appel de Paris, Daula ya Haki, Front Commun, wontsi pia u. Ye Front Commun kedja saza, ngiyo pvadzima yontsi pia. Thumma ngiyo pvadzima yontsi pia. Kangodjo kaya, e Front Commun wakahutadjia événement madeni. E Daula ya Haki? E Daula ya Haki wakahutadjia événement idjo ka à la hauteur ya namna inu. Appel de Paris. Haina mndru, e Appel de Paris, yo tsi ndo wadjo hamba ikao ngwao yapvo, 24 heures sur 24, harumwa uremwa mvua, na djuwa, na djundu, na neige. Iwandru wao kamna djama vurana mafurusheta ukaya République ilo no ukaya wazia. Ibana Isufu Bwana, odone ngamrongoyo, bana ridja, député, kono soka ya wala madinosaure, warumudja na mwenye ntsi, kwatsu nika micro leo. Budjula madilo, walikosoni ngwadjo hudja, ngwadjo hudja no rongo kwa yali menye. Bo Tadji, tswambia ukaya, e mwana Mkomori, re ulo ndani utsudja pvala, no e roho ilo pvala, ro walo zitrandani wa walala, walo yumwa urale dandzi, ro watuma ze mali zahao, wadjuandza zihalilisha harumwa entsi yahao, ro wahenda, wenda wepvuhazo, wandru wao pia ngwadjo ukaya harumwa ye salle de fête ya Montreuil. Haukaya kweli zo baki kweli. Kweli zo baki kweli. Nafikiri ukaya Wakomori ngwahutadjio kweli. Emana wendji mbese walona Handicap ya udja République mbese ngapvo dhwana. Hau ngwaono kaya ze ndrongoo kazikubaliwa namna ladhimu. Hau mbese maimamu wawatrendeya kwatsi à la hauteur. Sha ngamfikiri ukaya leo pvadja mwanadamu ikao ye wizani yuwa urindzanyisa ha fikira, ili leo ripvuwe ngao, rende mbeli, riuso mri unu. E mwanama, mwandzani wangu, Yusuf Muhammad Bwana, kaudja pvanu, kadjaka hudja, yadje yafanye siasa. Hani kwani danu wananya wa opposition. Ngo Mwenyezi Mungu hadjaaliya walo pvadzima. Yadje yambiye wananya wahe Farantsa kamili walo pvanu, uka narikena udzima. Narikena udzima, ba kapvatsi ndzia ya upvira tsodo kaya, rikena wo udzima wahatru, riuse Azali, ye udjo umbiwa ni Mwenyezi Mungu, yende yarenge ntsi. Kadjaka hudja afanye parti, kadjaka hudja yatsahe parti, kadjaka hudja yatsahe wa Bambao, kadjaka hudja yatsahe wa Nyatsopurusa, kadjaka hudja yatsahe wa Nkazi, sha hadja pvanu he Komori kamili, yadje yalile, yashemeze, yaombeze dua, ya ukaya Mwenyezi Mungu yarinike udzima, wa ukaya leo ye Mfarantsa yaelewe ka Azali harenge Komori otage. Na haina mwanadamu yarengwa otage, we kadjitowa, ye utolwa. Pvanu hata wakati na msamiho wendza shonga, walo harumwa urengwa heze ntsahi, wadiwaza ze qualité za daraja zahao, wadiwaza ye makama wahao, wadiwaza ze biswara ne ze taratibu Mwenyezi Mungu yawanika. Warendwa wamizi, ula tsi hwandza. Sha eka mwanadamu warengwa otage, ye unyala msheleni. Twalib, ye ze gouvernement mbili en exil, ya Mustafa ne ya Ziko. Mtsanganyiho wahe mfumbili djao, tarehi 21 yaho mwezi wa Novemba, mwaha 2021, wa Yusuf Bwana, wadjuka yapvo, mwapara, ngawole mahadisiano. Bo mwana. Non, non, non. Pvanu, radja pvanu, kapvatsi. Non, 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 non. Tsiparo hambia pvanu. Tsiparo hambia, tsiparo hambia pvanu. Tsihambia kaya, ye gouvernement yahe mwana Maziko. Ula mndru ikawa ni leo, harengwa yaoziwa. Ewa. Wamwozao, wandjia mapvangani watataya. Ewa. Ngwaudjumwamba kaya nambe djao, enda harende djao, wamrende tsi hindru. Ila ntseso. Ewa. Tsamba kazi ila ntseso. Rangu, nyu amini. Nyu cautionner. Non, c'est mon frère, ndjadjo mdeya. Sha eka leo mwanadamu yefanywa cinéma, lazima nshemeze. E mwana mangu rendwa cinéma, hakubali yarendwa cinéma. Ntsudjuwa e condition ilo particulier. Ngapvo gouvernement. Ngapvo gouvernement ya Mustafa Said Sheikh. Ikao rimdjuwa ka mndru wa mbwana. Ridjuwa ka hastahiki. Ba inge leo. Wakati ngudungano na wandru ikao, kwatsulingana naye. Ewa. Wakati ngudungano na wandru ikao, kwatsustahiki ye image yahahe. Ngonelewa, zo mkinisha mwanadamu wapvewa. Djo kotsi zamba, sha kapvatsi sirikali mbili. Kapvatsi gouvernement mbili. Ukubali nga ndzima? Tsi kubali ndzima. Ya Mustafa. Wewe, parce que mwanadamu amérite. Quel que soit ngudjo dja na hindru, quel que soit kana udja na hindru, she mwanadamu ikao hastahiki ulingano no wanadamu riwatsaho harimwa Komori. Parce que apvo ya Ziko kana kwa harimwa le gundjo la hanyu la. Non, pourquoi tu dois udja kwa Komori? Ngaritsaho tsi. Ah, c'est-à-dire, non, utsiriti harimwa sirikali. He titre ya kisirikali. Zia, zia. Ntsuambia ukaya kapvatsi titre. Ntsudjuwa ni yawanikao ndopvi. Ewa. Ye titre. Iya Mustafa kubali ngwadjo udja. Ngwa mahadisi, kwa ngwadjo udja. Kapvatsi mndru tsuyo kapvo. Na leo ngamdjo hambia. Non. Ngaridjo warambua. Ewa. Sisi ngasina union, la union qui fait la force. Ngaritsaho union. Azali yaelewe ukaya rilemewa. Ngaritsaho Mfarantsa yaone uka rilemewa. Djo watukufu wananyasi. Madhwamana hatru wa Marseille, wazifanya juzi. Wanu wa mlemezani, hao? Ba. Wanu Ziko, hezi tabia. Non, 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 yarilemeza Azali. Ewa. Na woba, non, parce que donc, kawo mongoni mwa wanadamu waluma complice. Ewa. Ngono, walitsambaza. Ah, d'accord. Ah, ouais, ouais, na mwaswime. Mi ndja paro kamba noko mi na rigole. Ziko ngo ma complice. Wa ma complice. Wamtsambaze. Uwe waritsambaze. Mbwana yaha. Mbwana hatru. Iwa na Azali. Wa hakika. Ngarule wa bari ya. Ngwa wewe, ngarumia kwa. Ya Mustafa Badekina udazi. Mustafa, ye mwanadamu ikao hadjwandza badili ndrongo. Parce que ye mndru abadili ndrongo, ya badili ndrongo, ya tsaha badili ndrongo, ikao ye tarehi ndo hakimu yafa. Marahaba. Malgré, malgré. Tsika za, tsika entre parenthèses. Marahaba, tulabi, emarula hindrini, yalinda wa Komori, wala hunu Farantsa, wa diaspora. Marahaba mendji. Haswatan, haswatan. Ni djama ndawe, no wendji waka udjaba la mwandoni, wadjaba waharudi, hemi mverano liyo. Apvo tama yo kale wo, ani suhubana, arungwa djambo kaya, hadjari towa nyora, hau mohudja, arungwa djo shinda tsanganyo mkontsi wa diaspora lo pvanu, imbane ke ndzima, wazimezi zembini ana mivurolo wani wani, ngapvo tama namna hiyo. Amfikiri kaya bo mwana mahaina mwanadamu watwaniya. Eka tsi ndo walo no wana akila, watsaho wana faida ma nafsiya. Riwarambuwao, ka haina zendo ka ndjema, ngwahimu waziminye. Parce que tsi ndawo, na uko na uparo ka ndawo. Parce que ils ont pas à la hauteur. Wakaba ni mwanadamu, ulo à hauteur ya ndrongo, uwo ndo mrambu wa rangu wa nkoheni. Haina mndru udjo kavuna, haina udjo kavunwa kume, udjo kavunwa kume, uwo wandru urambu wa nkoheni. Wandru urambu wa eka ngwalimwa madjatsa. Tsiparo zamba, tsamba nga wanadamu ikao ngwadjihadao, ngwadjiniko nyura. Ngwanelewa, ya ukale wo, wo ndawo. Na pvanu mwanadamu, udjika, ye ukana mba vititi, ya ifanya, hau ya paro ifanya, yepvo nge yadjinike tabiru kabala, ngudjo ka upanga wo ya kaze mbili ya undra. Sha mwanadamu ikao, huzalwa hata leo, kudja paro pangao, kudja paro pa mndru, sho pvanu wahima uhimi. No leo utsaho kaya udhulumu wendji, we mwanadamu mwendza roho mbi. Ka mwanadamu mwendza roho mbi, haina wakati yaona ka pvala Tadjidini, ahundre mna kamera ola, ye uminyihe roho. Sha katsudjuwa ka ola Mnyezi Mungu, ndiye amumbia ye, ndiye amnika ye. Ngwanelewa, kuna bwana no udzima Mnyezi Mungu. Na rikubali ukaya, we sha ko utswenda ndze, sha mavuna, yanu yangwa wandru. Isho mapvani apvo, we sha ko utswenda ndze, sha mavuna, yanu yangwa wandru. Apvo nge, leo narelewe ukaya. Leo mhada mndru, eke mhada mndru, eke mhada nge daba, eke mhada mndru nge daba, she mhada lo katsi daba, warihadao ngariwadjuwao, na ngariwarumwambuwao, na ngwadjulihanao. Sha ndizo nahambia uka, haina mwanadamu, mndru mrongoza he daraja ya he maarifa hahe. Parce que ngapvo mndru ikao, eka kudja mrongoza he daraja ya he maarifa ya hata Mtrume, swallallahu alaihi wasallam. Ba haina mwanadamu, mndru mwandzia he daraja ya he maarifa hahe. Kuna urenga msomo wa université, usome mndru lo collège. Kana hwelewa. Ngwanelewa. Kuna urenga msomo wa lycée, usome mndru ikao nge CM1. Kana urambua. Wakati wa utsolatsa. Usino, wendru wandza usagiri, udjo renga shonde ya upaso sha itswa. Na inyama, shere mapvo pando djuba la shikoza, shipwenyu, wa sisi wontsi, faida hasho sho utsindzwa, shiliwa. Mbele huwatsa sha pvala nge lindwa dje tsindzwa iliwa. Sha mwanadamu, ye fa pvala, amka pvasara, akala, de akana mana, rakamlina na mana, ehifa, wandru tabiha. Sha inyama, sha hasho hasara ndruvu. Parce que ndo utsindzwa shiliwa. Yo nde faida, wo ndo mwiso inyama. Pvo nge apvo leo. Qur'an, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, amba ka, haina mwanadamu, mndru mwandziwa, e kiasi. Ngapvo wadiwaza ka, Qur'an wiyo amba ka, ولا تزيد ولا تنقص حديث وحداث إلا بقضائه وقدرته. Kapvatsi mwanadamu ikao ngudjo shinda yaengeze udjumwa izo Mnyezi Mungu yafanya, kapvatsi udjo shinda yapvunguze udjumwa izo Mnyezi Mungu yahantsi. إلا بقضائه وقدرته. Bali kaka djadji hantsi kadhwa hahe ne kudura hahe Mnyezi Mungu. Bali mwanadamu madzi, ipvanu ngodjo ka ushinda ufanye ndrongo hindri, wandzo uwane na nyura, hau uwane na bahati, hau uwane na naswibu, yapvo hurangamiza sontsi pia. Apvo nge ngodjo angalia o midjini, ikao midji ya fuware, itso upvwanga, wala ndo wendza shonga. Apvo ka ngwatsaho kaya, pvala pvo Tadjidini yahundra ye kamera ila, ngwakoza we roho. Na ritsoidunga hata, ritsahe asidi ritre, riminye, no ritsoka sawa naye. Sha pvatsike udjo pusi. Wandru wala pvasise midji, wawodwa rotsa ye marengwe, warotsa ye midji, warende midji mirentsi, wadjuka hindru, wahaisiru, wapvabonde wanyamiza watawa, parce que ngwarao mndru mdjinga. Ye ilimu uyo, uyeleza mdjinga, ye mfaida ilo na ilo ndjeni, eka hishiya. Ola vantara, ola nguribazizo, ola mdjewiri, ola wotsuhundra ndrongo wamba. Zadi namna mndru mradi ngoni, daba, mwendza heni, kadja paro djibwa na ndrongo ndjema, kadja paro djibwa na mndru ulo na ndrongo ndjema, sha yeye pvo yaka, ye tsi hindru, ye marontsi, ye mtoshe, ye tsudu handza wanadamu pia wa kiyama naye. Twalabi, ngamfikira ma arikubia ukaza kifu mpango watru unu sha, we mdru ikao, ngoni mbane, watsanganywa na Komoro ntsi pia. mkoho pvamoja, wani bwana Amini. E makalima hindrini, yo parwa na nyuho, au wandru wanu ikao, enusu yahao wakubali, enusu yahao ngwarejeté. Sha zontsi pia hadafu ngiyo ndzima, ndo wana Azali, ikao ngarongoo kweli. Makalima hindrini djo kamba leo gouvernement de transition, en exil ya Ziko, ni ya Mustafa. Non, isha, yo tsi ndaparo leo. Ngasi harumwa dossier ilo pandwa mwana. We mdru tsanganyao. Pvanu même singa mwana ma, le djingilo hamba kati humba zingo la hamba badju, sha be sa mfikira me bwana hangu yo ndzima, ndo tsanganya mwana Azali. Ziko kati leo wandji wa hawo na Mustafa bwana hangu ndzima wa Azali, andzi le 24 mai, basi na mezi minane ya kamili, apvo lindi yarefanye bilan ziko ndo wafanya, taba kadje parisa, pvalo watrangazadji. Ehe, makalima hindri djo wapara, leo mdjofanya zipvadzima, warantsi ze taratibu za pseudo, mana zinu pseudo siro nao, yo théorie ya gouvernement tsena tsainu, sha mdjofanya nkojo ndzima, ya hazi ndzima, nyontsi pia, mtsanganyihe, esha ba shina bo subana dja hunu fanya zipvadzima. Ngafikiri ka ngodji tromper, ngaona rongo tsoelewa. Ewa. Ha? Kutsi un jour. Endeleze, endeleze. Kutsi un jour, monsieur le journaliste. Non. Mbwana inu. Ntsi ya Ziko. Mbwana inu, inu yaho wa Komori wontsi pia, watabiao, wale harumwa dunia mafihi, harumwa diaspora, ilo harumwa ye dunia mafihi. Minhu nde Farantsa. Mtukufu mwananyasi Yusuf Mohamed Bwana, haisa waswili wontsi djuvanu. Haonana ne madhwamana wananya mbali na mbali. Ikao leo mdjo hahe pvanu. Yapvo, are yazidjua, are yatsuzidjua, sha wa wandru wa mbwana ndzima. Besi, etafauti yahe nasi hatweru hahe fidia. Hadiwaze mdrumshe no wana, ngutsaho ezifa za mlozi. Ili yadje zirumia zihentsi, ye Komori maudu dje mshukuriye. Ye hindri, ndo watwaniya, ndo ufahari. Ndo ukombe wa ubelizi, wa usubuti ukaya, leo na nife, hawe Komori ikaye. Yapvo tsidjomba kapvo Mwenyezi Mungu adjaaliye mwanadamu wa maduo, walo washasho masiwani, yamwaswilisha pvanu. Apvo haina mndru, ye hazaya Yusufu Bwana, haina mndru hadjuhu Yusufu Bwana, haina mndru ye mwananya Yusufu Bwana, pvotsina siasa. Aka, e mndru rimtsahao, nda haina mwanadamu, udjo riwaniya Bwana, yaritowe, haru, yarinike fikira, yarinike ndrazi, yaronise ndzia, ikao ngaridjo utowa, ye bwana woyi, harumwa ya zinu, ili ye Komori idjipange, itsahe mwana, ni mtiti, ni mle, ha wandru wadjo kana falki ndzima, ikao ridjo wakubalisa wa Komori, ili waritrendee maudu wari kasi zentsi. Sha karitsi pvanu, hakila za gouvernement na djao, karitsi yapvo leo. S'il te plaît, mwana Matadjini. Ngasi harumwa ukaya, unu inde virage ya mwiso. Yabidi Azali yaelewe. Yabidi wananyasi walo Komori walo otage. Watsudjudjuwa udjitowa harumwa otage, walinda sisi nde riwatowe harumwa otage, kaka wana mndru yafungwa, yadjifungua. She ye ufungulwa ni wandru walo pvondze. Ema leader politique wontsi pia wahale, wakafungwa, wotolwa ni ma mercenaires kawende. Ema mercenaires wahe, wo wandru entsi yarengwa otage, walo prison, haina mndru ulo Komori nge prison. Apvo nge ngapvo uono le djuwa, ngapvo owalo hidzani. Sha pia wa ma prisonniers. Kwatsulinda wandru ekati ndasi. E mwananyasi, mwandzani watru, wa mbwana ndzima hama ndasi, hau yeko hanasi, Yusufu Bwana, hadja rinasubihisha yarambe ukaya, zidil mahaba, narifanye djo wamba djini, usiku Yusufu Djoni, rakaunde ngomi ya Fumbuni, basi wanadamu wontsi pia, harumwa mwizi mili, wandru wadondziha milio na milio, harumwa Mbadjini. Bahi Yusufu Djoni, hadja hapara, owakombe wahe Mbadjini, amba narendrazi. Narendrazi. Ama ngaridjo ngamia pia tengo midjo kawisa. Hapara Buna Mbamba. Wende mwalimu, wende mwalimu Mmale. Hapara Mbalia. Wende mwalimu Msungu. Sadu walimu wahe Mbadjini. Hawa narendrazi. Hamba ukaya kapvatsi ndrazi. Hapvaha. Malala pia za duwari wombo. Baki ndrongo ndzima. Apvaha nyao mwidja, sewo mwidja, nehe nabwe, ise nabwe. Ba haina mndru djo sia le bwe ilo, utsodjo ona ndziro, holipulilia, liungwe mwananya shaitwa. Ila ndo pvapvahanu rakawenda hata riwaswili, Engoma ya Fumbuni, riheze hata itimu. Sho mwandoni milio na milio wayangamia, watsoka usana ne lebwe, wedziwa ne lekafu, pvala pvapvo. Pvo ngapvo leo, yo ndiyo yakabidi ridunge mwananyasi Yusufu Bwana. Karitsanganye sontsi pia. Ye djumwa nguswaliyo, ye djumwa masipalezo, insha Allah. Nusu yahatru ngaridjo ulawa Mwahazini, rende ramtsahe. Ridje riswali djumwa hapvo, arifanye programu yahahe ya Lyon. Ngudjo swali ya Lyon. Ayo, ngudjo swali ya masipalezo, wo djioni yapvo, hau masihu, ha wakati wo nguo naye protocole ya rohe, yake harumwa le bundjilio, lidjoka 11 heures à midi, Lyon. Eka halawa hapvo, ngudjo roha wakati yapvo, sha ungo ne protocole ya redjei Paris. Ngudjo lala Paris, eka halala Paris, e mfumbili, rikenda sinaye ho salle des fêtes, yo la mairie, yarambiye izo afikiriyo. Sha karitsumlina na ndrongoo zindji. Hauka wo kadjaka hudja harumwa kampanyi. Kadjaka hudja, akahu, hankwa waswiya ni Mnyezi Mungu, no wananya. Yadje yarambiye ukaya, narisihane mkono ka mkono, rifanye dja e Mbadjini na Sufudi Djoni, nehe nabwe, ise nabwe, e Mfarantsa yaone, Azali yaelewe, walo otage wa Komori waramuwe. Wakomori ngamparao mwishiya, ngamparao hanyu ntsi pia mlikao nguwanwa ni mbwana wa Azali, tarehi 21 yaho mwezi wa novembre, mwaha 2021, harumwa e salle des fêtes ya Montreuil, andi pvo saya fukare za mtsana. Afikiri bese na kalima sha suala dzima kabla djoni kumlongoyo, bwana Tulayibi. Riono pvanu mewa ambassadeur wa nyumeni wahe Komori. Hadja hunu, baada ya hadja, hadi hata halahikiwa ni imu wahe daula wa Farantsa, ni Élysée. Imu wahe daula Azali Assoumani hadja hunu, hadunga na itsena, wadja ujuzi mana tasi asi Komori, ona na Macron. Nyinyi wa opposition, apva ya hudja, apva ya nomination yahahe, raonezi mwana zahanyu, nyinyi hena usiku mkahenda pvala mwe, na ani mparo renga fanya aso harumwa ambassade. Kamkubali ukaya e nomination ya Ahamada mwishuwe, mshindwa, e diplomasia ya Azali, nezi Azali mkubali kangere kono swa pvondze. Ala hata tsola, hashaje balozi, hadja kubaliwa ni Farantsa, harengwa ni Farantsa, ni muwahe Farantsa. Mkubali ka heshuwe. Ntsu djaro makalima yamba, ntsu yakafanya e prestation de service. Kwa heshiya, ya mtusheni, ya mdjusani, ya mafurahi na zilo tsoni hanyu. Sha mkubali ka mwishuwe, Azali hamshindini, apande ula kali mshindini. Mwana, ntsu djo upande uwo, mana fikiri ka ngamina, siku ya leo ngamina ndrongoo zilo muhimu hanizo. Sha ngamdjo wambiya ndrongoo ndzima. Ndo ukaya ya zenyu haka djalatsa, ambassadeur Ahamada, avant tout, iyo nde damu yahangu, na damu mdziro hana madji, ngozidjuwa, ka damu mdziro hana madji. Ngoni mweza nongoza nika faiblesse morale, uka kapvana ndrongoo ndziro duniani, hama udjona nayi, hauza nayi. Fikiri ukaya bwana ambassadeur Ahamada, wo mwana Mbadjini. Ami ngamdjo kaya mbani ho barini, sha ngamdjo kaya Mbadjini, sina malezi. Sina malezi, haku haku, ka Mbadjini Mngu hari nikaze ni kutowa zontsi pia. Eka ilimu, kapvatsi wasoma nge nasi. Eka windji, kapvatsi windji nge nasi. Eka mali, kapvatsi wendza mali nge nasi. Eka nde arudhi, kapvatsi waluniwa nge nasi. Haina ndrongoo Mnyezi Mungu harinika shindji ya na mwananyasho. Shumba pvanu kenyi kamziono, sisi hama ndanyi. Si ukubali ukaya, mbeyo na mshiya. Mbeyo na shwambaya. Mbeyo na sumba. Eka leo tsi udjihundru harumwa le tengwe la huwana he Ngazidja, tsisha mndru hahimi handeya, ni humbima, wo mdjiyala, ne ntsi ya pvuha. Ngonelewa, tsidjipvimi, wa mahala nala, no mdji na pvuha, ne malezi nahundra. Yetsi tsaha idja ubunjo ka humdjibu. Ele wandro, eka riwaswili harumwa le bangwe lahe Ngazidja lila. Tsirongozwa ni bani hangu, mrongozo ikao leo ndjadjibiwa. Mi umwangaliya, emndru ye hazalwa ntsi ndayi. Yazalwa bavu ndayi. Yo mdji yazalwa ndawo. Ya mzando. Tsirenge, rangu histoire yahe bavu, rangu histoire yaho mdji, tsisomo, tsamba ukaya, ye mndru oyi, wetsi mndru wa mi humdjibu, hau eka ngamumdjibu, nge mdjibu nimdjibu heli fulani, nge mdjibu nimdjibu ya namna fulani, mdjibu, haukaya, ze ndrongoo zo ulingana ni mwanadamu. Bahi Hamada, mwengoni mwa ze ndrongoo zanika faiblesse morale, ikao tsirenge recul. Ndo uka ngamdjo kaya, inge tsuno handza nike harumwa ye manif ya République, tsidjofanya guerre civile harumwa entsi ya Mbadjini. Ewa. Tsidjofanya guerre civile, hauka tsidjo créer guerre harumwa entsi ya Mbadjini. Haukaya, ndjadjibiwa. Ndjadjibiwa leo, pvo wahundra ye occasion wani saze ndrongoo zinu. Haukaya Hamada wo mdrume, yakaudja lole mdrumshe. Mdrumshe ikao leo, hahundru wana nkabu. Ye mdrumshe kana umwandza hata leo, yashinde yamuhentsi. Sha idjo ka umhantsi ndo wana. Hauka mdzadze kadjulatso wana. Wo mdzima harumwa shihwi. Ya mdru amba kakulatso wana yaduke mdrume. Engonelewa. Sha haina mdrume ndo atsahe ndo leo amba ka ngamina wana pvanu. Eka wana wanu ushilana ndawe nao, ngodjo ka pvanu. Eka wana wanu kwadja hukubali, ntsudjuwa ngodjo ka ukaje. Aka hata pvo itranda djure ndo lala, wo ngwadjo undjia, wahutowe. Eka tsi wele sha ngwadjo renga madji watre shahula. Tulaidi, naam. Kalima pvo kaya, eka hundru redjei président de la République, naam, ndi ambassadeur ya hadja, naam, hudjo kasibabu pvwake guerre civile, naam, yaho Mbadjini. Naam. Ambassadeur heli ya hadja, naam, hadja mstaarabu. Naam. Hadjosha mtru wadja hunu. Naam. Hadja harumwa ntsi ya kistaarabu. Naam. Hata zamba. Naam. Hamba idjo oze, naam, nyinyi. Naam. Ha créer mbarongo. Naam. Yo utabisha. Naam. Yo tsotega harumwa nyi ba ambassade. Naam. Mdjo porter plainte. Naam. Mfunge. Naam. Apvo izo wadzao, naam, kwamba pvazo créer guerre civile. Naam. Apvo mdjo porter plainte ya ufunge. Naam. Kalima nda yangu djo ka shusheje. Nyono mi ntsundjia upande uwo, pvatsu amba kada mwe mdziro hana madji. Yo. Sha ngamwambe ukaya, zanu ngona zishane mwana Mahamada, ipvako se ndjo mme kadoka hadja dahoni, halolo mdrumshe. Ngebidi yastehi, wanaume walo dahoni, no wana walo dahoni, ngono hao, no wadjomba walo dahoni. Sinon, ibidi yadjiretire. Ewa, waswa mnikao, ramwi, ramwade, ramwema, ramwandzaki. Voilà. Na dhemea wasti, voilà, adjeka yeye, ye mdrume wahao. Ye mdrume wahao. Eka katsi ala hauteur, handani ya wandjomba kaitsi mwana Mbadjini. Parce que siri hane mastehi yahatru. Ewa, pvoko mlongozo antaki. We, ngam mlongozo. Ya. We, apvo apvaha ngamdjoka, tsihambia kada ye mdziro hana madji. Tant que mwana Mbadjini. Na mi mwengoni mwa emadhwamana Mbadjini. Na mi mwengoni mwa wandru walima Mbadjini. Andjomba ukaya, na sise température yahe. Yafanye hazi yahe. Djo wadjabu waifanya, wenda zao. Apvo ngokubali ukaya mwishuwe, Azali aganye, mana tsongo. No, tsoambia uka ntsundjia harumwa politique. Ngambeho wasuya mahususu. Abana fanyisha mbeha ya. No, tsoambia uka ngambeho wasuya mahususu. Waye mwanama. Wadamu wa hangu. Mbadjini. Ikao reka handza, reka ndjandza, mi dhwamana hahe. Mi dhwamana hahe. Asadja Farantsa. Asadja Farantsa. Yenge dhwamana wahe Komori kamili. Hunu. Sheka tsena, yapvo wakati, yo henda hata haremwa. Basi mdapvo mdziro hana madji. Ba inge ni wakati ngodjo mrema, nende hata neshele damu. Apvo ngamumtrino ni mutahoni. Uka, hozwa ni Mbadjini. Uhozwa ni mi. Ba reka handza reka kudjandza, mi dhwamana haho, kwa ntsi djumana. Naam. Djabu kaba handza kudjandza, ye dhwamana haho. Ye dhwamana hangu harumwa ambassadeur. Ambassadeur. Wakubali. Voilà. Ngamkubali. Ok. Non. Mwishuwe. Ah, non, non. Attends, attends. Alors, monsieur, écoute. Si, si, hukubali. Ani mi ngami mwengoni, attends, attends, attends. Ani mi ngami mwengoni mwa wana nkabu walo ndahoni. Ngonelewa? Non. Ngamtukana na tsayi kartasi. Na nandza ntsandze kudjo isinya. D'accord. Yapvo mi mwana nkabu. Ewa. Sha nge ngapvumba urongozi. Idjo mkinishiha, nende nambe karoha utsi isinye. Ewa. Hauya isinye ni nambwe ni latse. Ngono hao. Samahani, wa Komori seweli wa ukaya leo, wa sulu ukaya Hamada na bakia wafanya hazi yahe, yafanye ila. Ako mi tsini nambe hapvo. Ki structure ya kimwana Mbadjini, yatsanganye wa Komori, voilà, yatsanganye wa Komori. Hazi yafanye, voilà, djihazi tulebe afanya, kwa tulebe ngutsanganyo wa, voilà, wa opposition Farantsa, voilà. Yo image, na héritage ya rangane Mbadjini. Voilà, na stehi image yahatru ya Mbadjini. Image ya Mbadjini, utsanganyo wa Komori pia, roha. Na stehi image ya Mbadjini. Marahaba. Parce que ngiyo muhimu. Marahaba. Ngamdjo rudi nuhambie kalima dzima. Naam. Ye, ni dayo tsipveshe mwana Mahamada. Uka na stehi, na stehi ba hadja dahoni. Ya stehi le dahoni. No wadjomba walo dahoni. No wana nkabu, no wana walo dahoni. Parce que dadjo ka mbaba mu dahoni. Ye kaze ndrongoo izo kazidja stehi. yapvo nge harumwa hatwari. Na istehi ye madji yahatru ya Mbadjini, harumwa Komori ne Ngazidja. Basi si wahunu si watiti. Si ridjuwa uri warilwa, rirendwa wandru tsi hindru, rideziwa, ripvulwa, mno si ukubali ukaya si tsi hindru. Ngono hao, na pvala tsuka ngapvo ulo hindru anasi. Eka leo ambassadeur hamba ukaya leo, umbaba, apvo bo mwana pvaho, lazima ustehi, dju ya zamba, na mstehi mbaba hanyu, eka ngamleza haki za hanyu, mzide ha mastehi, udjo ka mdjibu dje. Non, non, eka leo kwadja mstehi. Apvo nge bidi, eka leo kadja hundra pédagogie, ngono, na stratégie. Ah, wadjo kwamba katsu mstehi mana ila le gouvernement illégal. Eka yende hata kadja shinda, expérience yahe, hau dhwamana yahe, yashinda yaganye terrain, apvo nende zahe. Nende zahe. Ah, apvo nende zahe. Ah, pvanu nende zahe, pvanu, ndimana mkano mshindwa, ngamrejeté. Non, swamba ka ngami harumwa problème. Écoute, tsilawa harumwa politique, tsilawa harumwa politique, pvanu. Harumwa, ngamumbogozo, tatu mwana. Voilà. Shakubali ambassadeur, voilà. Wahe Komori, bon, izo na kazi hapvo. Ok. Bon, ngamredjei harumwa, Naredjei harumwa pvanu yahusu na umtsanganyo wa wana wa Komori. Voilà. Ndjuwa, subhana pvanu, mana bakisha nukta dakika mbili. Naam. Makalima yini ndjo kamba wa Komori, harumwa omdjo, harumwa meeting ilo ye Mfumbili, hunu Montreuil, ilahikiyo, isuhubana, harumwa wa Komori walo. Wasiya ndjo pveha, ndo ukaya ngamparo mze wahangu Shaher Ben Massoud, ancien ministre. Ngamparo ye mwanama ambassadeur ikao kadjarenga funvu shashi, wala katsurenga funvu shashi, harumwa ze mbwana zinu. Yaparo wananya wontsi pia. Ngamparo Ilarifu. Ngamparo Hassan Hamadi. Ngonelewa. Ngamparo wakombe wa kisiasa, madhwamana wa opposition, walo Ulaya. Wanture mwananyao. Waonese hukaya ngasina banguzi dzima. Ngasina banguzi dzima. Ndo Azali huro harumwa entsi yahatru. Wakati ula, eka Azali halawa harumwa entsi yahatru, le meilleur i gagne. Ngamredjei, bainge leo, bainge leo ngapvo wandru wanifanywa nakla. Sha, mdru intérêt, mdru udjo intérêt ha. Wala mdru dziha, mdru udjo kubali ya dziha. Kumi bainge tsiso kaburini. Sha le djosi le tsodo heya, yo nde namna mdru wa mbwana. Hukaya no arentsi ze ndrabo. Haina mdru ulo na kinyume ngaridjo mrambwa usiku wa leo. Djabu ka ngari warambwa. Leo pia hamuha mtiti. Pia hamuha mtiti. Ye muhimu hatru ndzima, Azali ya seboti. Wakati wa ina ulo na stratégie, na mathématique, na démagogie, na marathon, ye yadja yafanye, wo place de Badjanani, ya Komori, wo usiku ridjo waswili. Yapvo ndo pvapvanu mdru adjuka wo. Sha pvanu, enga sinda, ngasi djazini. Na mwanadamu eka djazini, wandru ka harumwa ye bismillah. Wandru ka harumwa ye Yasini ne Tabaraka ne bismillah. Sha wandru kwaka harumwa mvurano. Na wandru ka harumwa, wandru ka harumwa, wandru ka harumwa mbondzi ndzima. Wandru waka harumwa kibla ya womba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ariwaswilishe. Ngani paro. Ngamparo mwanama ambassadeur mtukufu. Kauze mbwana zinu, kadja paro lala, kadja paro kantsi sababu ndizo. Ngani paro Ilarifu, mwanama Ilarifu. Ngamparo mwanama Hassan Hamadi. Ngamparo ancien ministre, Shaheri no wananya. Pia rihime mkono ka mkono. Rionese utukufu wahatru. Ho usoni mwa Azali, ye maha mili wa nusu, ikao harenge ntsi yahatru otage, ngasi harumwa souffrance, ra nvuu, ra mali. Mfarantsa aelewe. Ba Mfarantsa mdjo mwambiani siri. Mfarantsa haina pays, harumwa ze pays ukoloni. Basi ngwaona statut. Ikao ngiyo na code idungwao. Ba nde Komori. Harumwa les années 60, e dossier ya préparé ilo l'Élysée, amba haina Mkomori, wandru wadjo humdunga, bahi Mfarantsa, wandru kwamba ngamtsaho mdru adje, wandru tsodunga wo Mkomori adja. Siri hana statut makhsus. Ngasina statut makhsus. Ilo l'Élysée, ilo Quai d'Orsay, ya ukaya. Haina Mkomori udjo djushilwa no wa Komori. Mfarantsa ngebidi yakodi ngoni mwa Komori, ya wadunge. Wao ndo wandru ikao wahana statut, ikao yo makhsus harumwa ze pays francophones. Apvo nge mwanama, ntsina zindji za hamba tsodoka. Ngariombo Mnyezi Mungu, owadjo umbiwa, reke pvo msiri dju wa masipalezo, riyako ye mwananyasi, riswali yapvo ndasi naye. Ye mfumbili, iyo nde ya umu, o sharafu. Rike yapvo sontsi pia, ha muhuu, ha mtiti, ro walo zitrandani watabihao, no watso udjua udja République, ro wandru ikao waka udja République, waono ze ndrongoo zitso wadjibia, hau watso elewa, sha re leo rielewe ukaya, inde verage ya mwiso, ya bidiu, wanadamu waelewe, ze kweli mahala zilio, haina mndru wa kweli, haina mndru ulo na hamu. Ramshe, ramme, re notabilité, re malom politique, haina mndru, ra jeune politique, pia harike o salle de fête ya Montreuil, ye mfumbili, gabili, insha Allah. Wo ndo waswiya wahangu, ikao nakahandza niwonese. Ngamdjo rudi niwonese kalima dzima na Canal Diwazi. Ngamdjo ambia wananyasi, ikao wahimi, waono ze mbwana zinu, huka ngizo mtezo. Waelewe ukaya, karidjatawa, wala karidjadjipveha uka, si karitsudjua yadjo ripveha ndopvi, uka ze mbwana zinu, si nde razitenga. Warambwe ukaya, wowo na riziki sha otsi walozi, o walozi ndasi. Ngamrongozo ndani na nyumba ndani weshia. Ka wewe tsi mlozi, kudja paro ka mlozi. Kapvadja paro ka idjundu na mvua wa Sambwani, waonihamba pvahanu. Sha we ukaya, eka ze mfizi djama bo gala weni. Basi, namkera dhiri ntsi ze ndrabo. Ni hypocrisie. Hodo djilindzanya bahi na mwanadamu, hanikwe daraja hahe, hanikwe makama hahe, hanikwe twabia hahe ya mbwana, ngapvo wamizi, ngapvo wavulana, ngapvo wema watwaniya, ngapvo wanadamu ikao, wo mafahari, sontsi pia Mngu ariumbu, sha kazidja rifanisi. Marahaba mendji, bwana Tuleb, président wahe diaspora, wahe notabilité ya Mbadjini hunu Ulaya Farantsani, amma ngone kasteti, haswa tangu rume makati yanu, haukaya ngawo harumwa ye kinyume wahe zi Azali, ngawo harumwa opposition, ngawo harumwa bwana mtsanganya, udja pvanu welesha ze fikira zawo, badala ya pvandza ya mezi 6 ya kamili, waka harumwa uvumzi, watsuka honeha, harumwa ze plateau, harumwa ze média, harumwa ze place nkuu za Farantsa, ikao ngawanao, no habili, no shemeza, yo reme kabisa, ezi Azali Uthumani, leo hutsawa uredjei, harumwa ze média, uredjei harumwa ze mbwana nizo, haswa ziro djina, na exemple nda inu ukaya leo hubalia, utrendeza bwana Yusuf Bwana ikao, nge harumwa tournée hunu Farantsa, wabilia pvo ukaya ye mfumbili, tarehi 21, yeho mwezi wa novembre, mwaha 2021, ngufanya meeting yahahe, ya Montreuil, baada yadjo fanya meeting ya Lyon ye mfumontsi, na ngudjo swali djumwa ye hunu Masipalezo, harumwa ye région parisienne. Yapvo marahaba mendji watukufu ikao mkantsi ya dunge barnamaji inu, marahaba mendji mwananyasi Tulebe, arukubali ukaya hori hori manke, ngarishukuriyawo, horedjei harumwa ze mbwana zawo zinu, mana pvaka sujet ikao kadjaka na politique, rakabila di sinawe, sha huli hudjifuru, ristehi la recul yawo, ngari amini ukaya imbwana ketsi nyango, yo résistance. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, mtukufu.